Dia 6 di april, tur aña ta celebra e Dia Mundial di Actividad Fisico. E aña aki nos ta bay organisa un actividad conhuntamente cu One Healthy You y Ibisa. Nos ta bay organisa un actividad na e parking lot na banda di Costa Linda, unda e speeltuin ta. Nos ta bay organisa diferente actividadnan. Nos ta bay cuminsa eigenlijk e mainta, 7 di mainta caba nos ta cuminsa cu un fun run walk, unda tur hende por participa. E no ta costa nada, e importante ta pa nos promove actividad fisico pa salud. Esey ta hopi importante pa hendenan cuminsa tuma e paso pa ta mas activo y tin un healthy lifestyle. Esey ta hopi importante cu nos ke promove e riba e dia ey. E ta bay cuminsa 7 di mainta cu e fun run walk. Tur hende por participa, e ta gratis. Scoge djis bin ayanan. E ta importante y ni bo no tin cu registra ni nada, bo tin cu bin ayanan. Dus nos ke laga e comunidad, nos a spera cu nos por haya mas cu 1000 hende ayanan cu ta bin haci un actividad fisico, cu ta bin cana, nan por cana di 1 kilometer pa 5 kilometer, ta depende di e distancia cu nan kier, nan ta desea. Y despues di 8 or nos tambe tin un Zumba Festival y tambe tin diferente actividadnan deportivo, actividad fisico tambe, tambe tin diferente lugarnan cu tambe duna informacion y tambe tin algo pa come of, y cu saludabel. Anto, dus, e ora ey 7 te 1 or, tin un actividad cu hende por participa completamente gratis. Nos ta riba e One Healthy You page, e One Healthy You page, riba Fundacion Movimento ta Bida y riba Ibisa, cu e tres organisacion ey ta a uni hunto pa organisa e actividad, e festival di salud.